Necesidad, y solo con un par de besos tú puedes derretir mi fuego, puedes incendiar mi mar. Salta al terreno de juego el Club Deportivo Llanes. Salta al terreno de juego el Club Deportivo Covadonga. ¡Tira, hombre! ¡Madre mía! No, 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 yo tampoco, yo tampoco. Me cago en mi nai, Tito, Elías, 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 que lleva 4 años. No vale paradilla. Mucho.